Hello， 大家好，新年旅游好时节，欢迎收看本次的新年旅游特辑，我是解说克苏鲁童话，我将为大家带来中国上海的旅游指南。就说到上海的人文景观，那就从古到今有很多了。如果说年代最早的，那一定是豫园城隍庙那一块的一个商圈。那你要往现代来说的话，一定是外滩的一个夜景和江景，包括外滩有像大慈明钟啊、东方明珠啊，还有南京路步行街。最近我们有部电视剧《繁花》嘛，就描述的是90年代上海的一个繁荣的景象。那顺便也把我们的像黄河路呀、和平饭店呀、然后中山东一路27号外贸大楼这些地标吧，又再一次的带红了。然后最近大家也很多人会去拍照，会去留念。所以说呢，也欢迎大家来上海这些地标体验。就是上海的美食还比较多的，但是如果说一定要挑选一种，我觉得首推豫园城隍庙的南翔小笼包。我觉得这个小笼包作为一种点心吧，我们作为老上海人是从小吃到大。如果说你要体验上海的这种石库门、老弄堂这么一种烟火气的话，我觉得小笼包里边是包含着我们上海的一种历史的味道的，一定要去尝一尝。欢迎全球的第五人格玩家来上海玩，上海欢迎哦。Hello everyone, the Chinese New Year is a good time for travel. Welcome to this special issue of New Year Tourism. I'm the caster Nello Mello. Sabah, also known as the land below the wind, is a beautiful place, also home to Semporna. Nestled in the heart of the Celebes Sea, Semporna boasts a mesmerizing archipelago of pristine islands, each adorned with powdery white sands, vibrant coral gardens. Beautiful, beautiful place. Here, the crystal clear waters play host to an underwater ballet of colorful marine life, making every island a captivating heaven for snorkelers and divers alike, is the cuisine in Malaysia. I will definitely want to introduce you to nasi lemak, which is the staple food of all Malaysians loved by young and old alike. Indulge your taste buds in the culinary symphony of Malaysia, offering an unforgettable journey into the heart of Malaysian gastronomy for every discerning palate worldwide. Please do come and enjoy the beautiful place in Malaysia during the Chinese New Year, the food, the scenery, and of course, the hospitality of Malaysians. Happy Chinese New Year! 皆さんこんにちは。スカーズ所属のシリアです。新年明けましておめでとうございます。今回はですね、正月旅行特集を紹介するということで、僕の地元である北海道のおすすめ場所だったり、僕が年越しでよく食べるものなんかを、皆様にご紹介していけたらなと思っております。それではまずですね、僕の実家の近くにはですね、この時期に札幌中心部にある大通公園というところでホワイトイルミネーションが見られるんですけど、まあそれはもうカラフルな色で彩られながら光るオブジェクトがね、そこら中に設置されていて、でそれが雪も相まってかなり綺麗でロマンチックな雰囲気を楽しめるというところで、一つ目のおすすめです。二つ目はルストのスキー場から見られる自然風景がとても綺麗で、ウィンタースポーツを楽しめるのはもちろんですし、羊蹄山と言われているね、富士山のように綺麗な山が見えたり、樹氷だったり洞爺湖なんかもね、一望できるのがとても魅力で、おすすめの一つでございます。食に関しては、まあ本当に僕の実家がよく食べるものになるんですけど、まあ手巻き寿司をやはり年越しかなりよく食べていて、まあ何よりね、北海道っていうのは海鮮がとっても美味しい場所ということもあって、まあ普通にお寿司として食べるのももちろんですし、手巻き寿司にして食べるっていうのも、僕はかなり好きです。はい。なのでよかったら皆さんもね、北海道に来るときはぜひいろんな観光地を巡ったり、いろんな料理を食べていったりしてみてください。それでは待ってます。バイバイ。